İmzalanmış listelär, angılarında geçirilmiş Gagauziyada mitinglerdä skalit oldu yaşayannar, regionun kuvetlerinä dooru dolayaceklar, söledi mitingin kurucusu Mihail Vlah. Hazırlanmış danışmayı Türkiye Respublikasının prezidentinä Recep Tayyip Erdoğana mitingin pay alanı Zinaida Efremova okudu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Gagauz halkın adından size ve sizin yüzünüzdä tüm kardeş türk halkına kış ısıtma mevsimi arifesinde özellikle en yoksul nüfusuna açık insanı yardım sağlanması talebinde bulunuyoruz. Rusya Federasyonu ile karşı gelen Moldova Cumhuriyeti'nin yeni liderliğin yönetim yılı ülkemiz için hiperinflasyona, doğalgaz, elektrik, kamu hizmetleri, gıda ürünleri ve başka fiyatlarında artışa dönüştü. Gagauziyadaki hanelerin ve apartmanların 90'ından fazlası doğalgazda ısıtılmakta ve kışın faturaları ödememe nedeniyle insanlar ısınmadan kalacaktır. Mitingdä kaldırılı soruşları yollandıraceklar avtonomiyanın hepsi uurlarında deputatlar çaarışına, angısı oktyabrinin 2-sindä Komratta geçecek. На съезде депутатов всех уровней я предлагаю Deputatların toplumunda teklif ederim regionun kuvetlerinä vermää 100 gün, dekabrinin 31-inädän Gagauziyanın önderciliinä çevirsinnär kuvet görevlerini. Gagauziyanın başkanı lääzım olsun devletin korkunçsuz nasaatında. Gagauz halkı da lääzım bilsin, ne bizi bekleer yarın. Всех. Başkan Гагаузии должен быть в Совете Безопасности страны. Народ Гагаузии должен знать, что его ждёт завтра. Mitingin pay alannarı avtonomiyanın statusunnan baalı soruşu da kaldırdılar. Так сказать, институты начали думать о том, что вот Гагаузию зря тогда нам в 94-м году дали. Друзья мои, никто нам Гагаузию не давал. Наши отцы-основатели боролись и приобрели. Prezidentin Gagauziyaya gelmesinnän oldu kimi işlär. Gagauziyanın özel statusu açıklanêr hepsi uurlarda. Onnar düşünerlär, neçin gagauz erinä avtonomiya statusu verildi. Ama biz diil lääzım brakalım, ki kanuna karşı gitmäk olsun da avtonomiya statusunu bizdän alsınnar. Потому что сегодняшняя верхушка стала говорить, что нет никакой молдавской нации, есть только нация румынов. И даже не смотрите в Конституцию. Tutalım kendimizi sıcak hem kaskatı. Ani eer bölä tutarsaydık suukça, biz kaybederiz Gagauziyayı da, ne isteer. Neçin ki söledilär, ani te orada lääzım kanonu о особом правовом статусе, onu lääzım diiştirmää, lääzım almaa oradan, ani в случае потери Молдовы государственности, gagauzlara diil lääzım vermää, hem gagauzlara lääzım yapmaa nicä обычный район, neçin onnar. Kim onnara verdi pravo? Bunnar açan, bunnar mı verdi bizä? Bu rumunnar mı verdi? Diil. Bizä verdi молдавский парламент, молдавский народ. Karşı gitmäk akţiyasında pay aldı deputatlar türlü uurlardan, avtonomiya kuruluşun veterannarı, regionun üç dolayın yaşayannarı. Büünkü günä geldik mitingä getirmää biz Vulkaneştän. Geçän çok oldu bet. Bet, с одной стороны, büük, ani oldu büük kalkı ţenalar, а второй da, ani bizdä народ ayırıldı как-то biri-birlerindän, diil birlik. Вот это самое нас всё время, hepsindän prost. Mitingin sonunda rezolüţiya okundu, angısı deputatlar çaarışına doorudulacek. Karşı gitmäk akţiyası başarıldı gagauz bayraklarınnan klisenin dolayında dönüşlän. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.